Тепӗр сюжетра банк карттисем пирки пӗлме пултаратӑр. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Перекет банкӗ пирӗн республикӑри чи пысӑк финанс институчӗсенчен пӗри. Наци банкӗн кӑтартӑвӗсем тӑрӑх унӑн пулӑшӑвӗпе Чӑвашра пурӑнакансен 40 процентӗнчен пуҫласа 60 проценчӗ таран усӑ кураҫҫӗ. Паян тӗрлӗ форматлӑ 200 ытла офис ӗҫлет. 2013-мӗш ҫулта кӑна банкӑн 18 пункчӗ уҫӑлнӑ. Ҫӗнӗ офиссене тӳрех уйӑрса илме пулать. Тӗп улшӑнусем вара шалта. Ҫӗнӗ филиалсенче ӗҫе ҫӗнӗлле йӗркеленӗ. Унта харпӑр хӑйне банк ыйтӑвӗсемпе тивӗҫтермелли, клиентсене кӗтмелли, консультаци, хӑвӑрт тивӗҫтермелли тата кӗтмелли зонӑсем пур. Хут укҫа доллар-и вӑл, евро-и, пӗрмай пӗр ҫынран теприне куҫнӑран тасамарланать. Тӑрӑшсан ҫак йӑларан хӑтӑлма та пулать. Хальхи вӑхӑтра чылай ҫын банк карттипе усӑ курать. Ку вара питӗ меллӗ. Раҫҫей Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫин ҫумӗ Артем Пищик пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр банк карттипе усӑ курса ҫынсем лавккара 4 миллиард ҫурӑ тенкӗлӗх тавар туяннӑ. Хальхи вӑхӑтра республикӑри чылай ялта банкомат пур. Тӗпрен илсен, вӗсем лавккасенче вырнаҫнӑ. Пӗлтӗр Чӑваш Енре 1000 ытла предприятипе организаци терминал вырнаҫтарнӑ. Хальхи вӑхӑтра вӗсен шучӗ 2700-пе танлашнӑ. Халӑх вӗсемпе час-часах усӑ курать. Ун урлӑ вӗсем хушма тупӑш илме, тавар туянма, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхӗн пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑшӑн тӳлеме пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хӑна ҫурчӗсем, аптекӑсем, сывлӑха ҫирӗплетекен комплекссем паракан ҫӑмӑллӑхсемшӗн татӑлма май пур. Унсӑр пуҫне 2011-мӗш ҫултанпа Перекет банкӗ ятарлӑ программа пуҫарнӑ. Ҫавна май карттӑпа час-часах усӑ куракансен бонус пуҫтарӑнать. Унпа вӗсем пӗр-пӗр тавара йӳнӗрех хакпа туянма пултараҫҫӗ. Ҫӑмӑллӑхпа усӑ курас текенсен банкоматра е Перекет банкӗ онлайн-сервисра регистраци тухмалла. Пулӑшу тӳлевсӗр. Сӑмах май, Перекет банкӗнче ӗҫлекенсем пулӑшу илме килекен ҫынсене яланах тарават та ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илеҫҫӗ. Кашнин ыйтӑвне туллин тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Пурне те хапӑл туса кӗтеҫҫӗ вӗсем. Олеся Русакова, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов, Республика.